Khatkhati Police Naka checking point along ke-ongdung a-truck kenep long. Pini niphai 16 Therepo 2023 arni Khatkhati Police Naka checking along angkrak pen drug kepon kepar pu birta longsi keton kelang Khatkhati OC pen japon linsi C20 CRPF camp adung Gautam Bosti along Chevrolet agari bearing registration number AS02G4447 along kiri kakhuruk ahut sabun ahom boxes 48 an neppon long. Sabun ahom arlo heroin 625.74 grams an do pusi birta ripdun long. Labangso heroin kevan kepatupon lake Inghap penel arlosi labangso sabun ahom pen heroin thap pemesi Inghap arlo jokhetsi kevan pusi kiri kakhuruk ahut longpon. Labangso asai along kachenepdun chek abang amen lake Bhadra Dohotia, arta 32, apo amen Late Akheswar Dohotia, arong number 1 Horomesai, PS Kakapathar, Tinsukia pusi Khatkhati Police atum pen thanpon. Lapen labangso drug do-an ta Bokajan SDPO pen seize pondetlo pusi birta ripdun long. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ningkan esek pen Karbi Lammet Amei kebi kepachun ponji aphan pura kechengsi apharman tirikam amei kangni pon. Dongmukak Rasinja Aklam along non kevangji Therepo niphai 27 arni pen Karbi Lammet Amei kepado ponji aphan kepachun pon thekji aphan pura pini Therepo niphai 16 arni Rasinja Aklam along Karbi Lammet Amei tirikam amei atum tongsekot pen kachingvai pon. Labangso amei along kachingvai pon ateng ke pining Karbi Lammet Ameipi kapachun ponji ma lapen sub committee do-an pen setame chingki chethan ponsi budget amokha setame selam ponlo. Lapen mesen pen Karbi Lammet Ameipi pachun pon thekji aphan chingki chethan pon. Labangso kachingvai pon along EM Lumsing Teron setame chetongdunsi mesen pen tirikam amei kangni pon pachun ponsi labangso Karbi Lammet Ameipi kapaman ponji along pachun pon pameji aphan lapen mesen pen keklem ponji aphan alam haihui setame EM Lumsing Teron pen pherangke athengno ningje pon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Ako Karbi Anglong arat aphan kachiningri pon. Alo abangke nelitum team Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum invitation alo kepalelo. Lapente non MP, MLA, Karbi Anglong do-an, EM atum, MAC atum, board chairman atum, lapen dak chini phircha, jirpo jirpi, don rap kadokave aphan ta neli chiningri pon kangtung abang lahelo, neli hem chomongkan Langtuk Harne achomongkan pado ponji, lasi kadokave aphan ta jongsi asithi invitation longlelang pusitame thu nanglitum laso media karjulong pen nanglitum nangchetongdun pen nelitum adon arap aphan hirjume nangpidunji aphansi chiningri ponlo. Chiningrilo kadokave aphan lapen nelitum decision enponlo ladak Karbi Anglong arlo college longhli do. Laso college along pen sitame nelitum principal pen chingvaipo. Lasi arnisi isi abang an ke participant nangpadunji aphan chiningri ponpo. Lapen la adung arai school amokha an abang ke nelitum chingki dampo. Ladak Karbi osomar atum abang ke Karbi Lammet Amei along abang ke nangchetongdun nangpo. Athe Karbi Lammet Amei along pulote kaita monit ave. Nelitum chethek ponlong. Lasi pining abang ke laso abang ke pinchong chelo, nelitum bor-i ponpo, nanglitum ta nangbor-idun. Deopani Beat Forest keparlo angkang Upper Deopani along ongdung athengpi kenepdun. Pini There niphai 16 2023 Silonijan Range angkang Deopani Beat Forest keparlo Upper Deopani along ongdung aron re pen kepangsom lun thekdam longsi forest asaikhi atum patrolling kedam ahutsi nepdun longlo. Beat Officer Rajesh Lekthe ahin pen birta nangpachinidun ateng ke labangso ador kedo athengpi mate thengsak, tita chap hithi along 40,000 anbak doji pusi birta nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Labangso athengpi kenep ponlong aputhak pathan ritha. Kedamtang tarik 11 arni nelitum Deopani Forest Staff pen chingrumsi nelitum Upper Deopani along damlo. Lasi Upper Deopani along dam pen nelitum kakuruk dam ahut along adim thengpi kapangsom thekdam langlo. Labangso thengpi kapangsom theklok pen ajok nelitum labangso thengpi nep dam pen puthot nelitum Deopani Beat along vanlo. Lapen labangso thengpi nelitum market value abang 40,000 an doji. Lasi neli kadokave arat aphan ta chiningri lahenlo. Lasi ilitum labangso rengseng apirthe kepajokji aphan kadokave arat ta ilitum chingrumpetpi pute labangso arija abang atum ruhukpo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta neli kachiningri lahenlo. ilitum bangso rengseng apirthe kepadoji pulote, nampi namdur kepadoji pulote, thengpi thengphang kerai kenangsot. Lasi nelitum department along rong kedo arat atum nangcherapdun te mesenji pusi neli pachiningri. La keklem kechonghu atum aphan nanglitum pangthek-ik longlo ma, mate nep long den ma? Nelitum hadak spot along, mate adim aklong an kele ahut an ke nelitum abangphu longlelang, lapen non anta nelitum abangphu chinine-lang. Laso thengpi konat ansi keponji aphansi kabor-ilo nelitum? Labang nelitum kachini ateng pute la Dimapur asonsi nelitum angring. Ke kedamtang apor ta Pardepani pen thengpi vangte Dimapur si ponpon pusi arjulong. Sitame nelitum kedam ahut an ke gari ta ave, the la thengpi kepangsom thek damlong pajoksi, laso thengpi angtum ne office an chevan. Labangso pipi thengpi ne amen si manang ne? Tita chapa. Tita chapa, mane aling alam pen ke pulo, Resak ta. Resak, ili aling alam pen bang. Lasi ador do thengpi lo, tabang laso thengpi virdetpo, lasi so kepavirvedetji aphan ilitum cherap-et pen kam klempon son mesenji pusi neli pachiningri. Dokmoka Police Station keparlo Doidakpo Anglong along ke-ongdung risim kangtang kelongpon aputhak Karbi Anglong SP pherangke amei kangni. Kedamtang niphai 15 Therepo 2023 Thelang arni Dokmoka Police Station keparlo Doidak Anglong along ke-ongdung risim kangtang kelonglok aputhak pherangke amei phaponlo. Chethandam meme alam abangke Karbi Anglong along soluk sodak atomon avelo pusi ke-ongdung atum aning arong chepisi choklem chodam aning arong chepon rintilo. Atheke 2011 pen 2021 aningkan Karbi Anglong along risim kangtang ke-ot atum MoS mate monsam alamdon State Gov lapen Central Gov angbong lamdon chetoksi Karbi Anglong soluk sodak atomon ave pusi Karbi Anglong atok ano kedo atum anta ning arong pro pensi dothak longlo. Bonta non kopi koson pen lone chethandam thumeme alam nangklangrok ason mandetlo. Atheke Dokmoka Police Station in-charge lapen DSP Nahib Karisma alanglitum abutung joijoi pen risim kangtang kepatu mate kipipo abirta longsi joint operation asai dengponsi ke-ongdung arisim kangtang kipip pen phurlonglo. Kipip pen kiphurlong AK ebong lapen stun gun ebong lapen heleso 9 millimeter ebong lapen 032 bongni lapen AK magazine sirkep lapen heli amu kereng ke-ongdung mu throkkep an longpon pusi pini pherangke atum athengno lamthe paklang. Pini Karbi Anglong Superintendent of Police asai hem along pherangke amei kephapon ahut Karbi Anglong SP pen kethan ateng ke lapu-an risim kangtang Doidak along kelongpon pusita komatsi kipip lapen kopi asong lapen asong kimi pusita birta riplong pememelang pusi pherangke atum karju lapen kethakpon pen kethan alamthe ke lapu henlo. Labangso ke-ongdung arisim kopi koson pensi lapuson keman longpop ma puke ritarli parsikponpo puta pherangke atum athengno lamthe thanpon. Tangte SP pen kaningje arju-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. মতে, যোৱা নিশা এটা AK-56 আৰু এটা machine gun, লগতে সৰহ সংখ্যক arms and এমুনিশ্যন recovery হৈছে। কোন সংগঠনৰ এই আৰ্মছ এমুনিশ্যন বা ইয়াৰ লগত জড়িত কোনোবা ব্যক্তিক আপোনালোকে আটক কৰিব পাৰিছে নেকি? বা নতুন বিদ্ৰোহী সংগঠন কোনোবা সৃষ্টি হৈছে নেকি কাৰ্বি আংলঙত? তেনেকুৱা কিবা আপোনালোকে আশংকা কৰিছে নেকি? তাৰ বিষয়ে আপুনি হয়, যোৱাকালি আমি এটা বিশেষ খবৰৰ সূত্ৰত ভিত্তি কৰি আমি আমাৰ DSP headquarter, আমাৰ OC Howraghat, তেখেতসকল এটা অপাৰেশ্যন লঞ্চ কৰা হয়। ডকমকা থানাৰ আণ্ডাৰত দৈদাক পাহাৰ, এইটো মানিকপুৰ বুলি কয়, সেই অঞ্চলত আমি এটা বিশেষ খবৰৰ ভিত্তিত আমি তাত এটা অপাৰেশ্যন চলাওঁ আৰু আমি মাটিত পুতি থোৱা অৱস্থাত কিছু অস্ত্ৰ উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। তাৰ ভিতৰত এটা AK-56 rifle আছে, এটা ষ্টেন গান আছে, দুটা পিষ্টল আছে, এটা 9 MM পিষ্টল, এটা .32 পিষ্টল আৰু নটা AK-47ৰ মেগজিন আৰু 88 ৰাউণ্ড AK-47 এমিউনেশ্যনছ আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। আৰু এই সংক্ৰান্তত আমি ইতিমধ্যে এটা, আমি আমাৰ তদন্ত অব্যাহত ৰাখিছোঁ আৰু আমি এই কোন সংগঠনে তাত থৈছিল বা কি উদ্দেশ্যে থৈছিল, এই তথ্য উদ্ধাৰ কৰিবলৈকে আমি বৰ্তমান আমি আমাৰ তদন্ত আমাৰ জাৰি আছে। কাৰ্বি আংলং আৰক্ষী এইটো সফল অভিযান বুলি ক'ব পাৰি। কিন্তু এটা কথা, অহা বছৰ 2024ত লোকসভা নিৰ্বাচন হ'বলৈ গৈ আছে। ইমান সৰহ সংখ্যক arms and ammunition recovery হোৱাটো ডাঙৰ কথা। এনেধৰণৰ ইমানখিনি আৰ্মছ এণ্ড এমিউনিশ্যনে কোনো এটা জিলাত সাংঘাতিক ধৰণে মানে সন্ত্ৰাস সৃষ্টি কৰিব পাৰে। গতিকে এইকেইটা যিহেতু পোৱা হৈছে আৰু তেনেকুৱা arms and ammunition জিলাখনৰ ভিতৰত যে নাথাকিব তাৰো কোনো মানে নাই। আৰু ইফালে লোকসভাৰ নিৰ্বাচন, এই ক্ষেত্ৰত আপুনি জিলাখনৰ মুৰব্বী হিচাপে কেনে শংকা কৰে যে থাকিব পাৰে নেকি বা আছে নেকি? চাওক, তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি কিবা ক'ৰবাত অস্ত্ৰ ভাণ্ডাৰ আছে আৰু আমাৰ যদি আমি আমাৰ চ'ৰ্চে গম পায়, আমি ডেফিনেটলি আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আৰু আমাৰ তেনেকুৱা চেষ্টা অব্যাহত আছে আৰু ভৱিষ্যতলৈও আমি এনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ প্ৰচেষ্টা থাকিব। আৰু আমি আমাৰ যি কটকটীয়া নিৰাপত্তা ব্যৱস্থা, সেই অলৰেডি অব্যাহত আছে। আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং জিলা আপোনালোকে হয়তো লক্ষ্য কৰিছে যে আমি বিভিন্ন জেগাত আমি তালাচী আমি চলাই আছোঁ আৰু আমি বিভিন্ন অপাৰেশ্যন আমি কৰি আছোঁ। গতিকে আমি তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি ক'ৰবাত আছে, আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হ'ম বুলি ভাবিছোঁ। নতুনকৈ কিবা সন্ত্ৰাসবাদী সংগঠন আত্মপ্ৰকাশ কৰা বুলি আপুনি গম পায় নেকি কাৰ্বি আংলং জিলাত? এতিয়া তেনেকুৱা ধৰণৰ সংগঠনৰ তথ্য আমাৰ হাতত নাই। এতিয়া এই আৰ্মছ এণ্ড এমিউনিশ্যনখিনি কোন সংগঠন জড়িত এতিয়ালৈকে আপোনালোকে উদ্ধাৰ কৰিব পৰা নাই? হয়, এতিয়ালৈকে আমি কনফাৰ্ম হ'ব পৰা নাই। আমি এতিয়ালৈকে মানে যি চ'ৰ্চে জনাইছে, তেওঁলোকে কৈছে নেকি যে অমুক সংগঠনৰ বা এতিয়া আমি এই কথাটো ব্যক্ত কৰিব খোজা নাই, কাৰণ আমাৰ তদন্ত যিহেতুকে অব্যাহত আছে। তদন্তৰ পিছত আমি শেষ হ'লে আমি গম পাম যেতিয়া, তেতিয়া আমি লজিকেল কনক্লুজনত আহিলে আমি জনাব পাৰিম যে কোন সংগঠন।